Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам токъташгъан гьадислер жыйылгъан китап, Сагьигь Муслим деген. Мунда эсгере 2726-нчы гьадиси Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны. Жувайрият деп айтагъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьягьлюсю, ол айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам чыкъды деп айта оьзюню къырыйындан бир гюн, بكرة, эртен вакъти, حين صلى الصبح, эртен намаз къылгъанда оьзюню къырыйындан чыгъып гетди дей. وهي في مسجدها, а ол къатын гиши буса, къатыны Жувайрият, оьзю намаз къылгъан ерде олтуруп, Аллагьу Тааланы эсгерип тура болгъан. ثم رجع بعد أن أضحى, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам хыйлы замандан сонг, гюн къызгъан заманы гирген ону къырыйына. وهي جالسة, ол буса шо оьзю намаз къылгъан ерде олтуруп, Аллагьны эсгерип тура болгъан. فقال, о заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам огъар айтгъан: ما زلت على الحال التي فارقتك عليها, мен сени къырыйынгдан гетгенден берли сен шу гьалынгда олтуруп турамысан деген. О къатын гиши айтгъан: тураман деген. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: لقد قلت بعدك أربع كلمات ثلاث مرات, мен сени къырыйынгдан гетген сонг дёрт сёзню айтдым деген, уьчер керен. لو وزنت بما قلت منذ اليوم لوزنتهن деген. Эгер де мен айтгъан сёзлени де, сен айтгъан сёзлени де, шу савлай гюнню ичинде айтып турагъан сёзлени де оьлчесе деген, мени айтгъан сёзлерим авур гелтирер эди деп айтгъан деген. Шунчакъ заман Аллагьу Таала эсгерип турагъан сёзлеринден шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къатыныны, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьч сёз айтгъанлыгъы, уьч керен айтгъанлыгъы дёрт сёзню авур гелтирер эди деген. Не сёзлердир о? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам огъар айтгъан: سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Шу сёзлер. Буланы таравигьлени арасында да охуй бола.